Ia le tole nei tai au. Atalo ko pa ia mana mamalo le tato atunu le nei tai au fou. Ia malei ko mai fo ile lofa male anga le leo le tua. E me se fo ile fa maoni o le li ilo so fu malo wola. Fai fo ona te fa popo se siaso. Ia po se fo i aso o lo so fu mo tato tangata le nei tai au. Ia au ai ona tato si ia e mafafta ia e vi inga ile tua. Wa o ia lava o le tua le o mea uma. Ia nei tai au ia fata al fatu pa ia man mamalu le tato au fa fonga e me se foi o pa anga le tato TV ia me se foi la o ke siano mal ainga o le tua ia au a foi fanga solongo tato por kalame ine fa pena ona ta oso inai tato ia mata pena inai tato o tato folau ai le nila lo langi o fita ma fainga ta ono tawa me tato fa fanga ia so uma matemi uma ai o tato no alava Olo ye lava le atua e fa pena ona tatou mana umia i temi uma. O ye lava le atua na te whaatonu tonuino wala. Na te whaatonu tonuino tatou wala. O ye le atua e fa pena ona tatou whalau whatasi maia. Ia e tini matau nuai o tatou whaamoe moenga matau alumanga ma mea uma. Olo tatou tau sinioa i le ola e whaamau. Ia le neita e au. Manatu ala tatou o si te talo le neita e au tatou te la au fo ile nganga pa io le tu fe so ni mai ia ona fanga solo e fero tatu mata au po pe ona yai aleluia ia tama wa mato watu ia o le tai au mato ilo lava o le tu o le malusi o malava ma le fo mai fo io lo nu le neta au mato wala fa mai ia e ona mato to fa fo ia tu le vi ingo le fa mu ma le fa aftai la u fiu Awa oyo le tua na ai le leo leongo i mātou o mātou moe ai o mātou moenga. Mātou iei fo i au mga luengo le nāpō o mou atu. E whaaftai lo au sa whapena ona e le tu la fo ina i mātou. O au alofa, o au lautele, o au anga le lei. Sa e leo, sa e pui, sa e puti i mātou. Na le neita e au le tu o mātou to e ala whai mai i lo wha mauni. Ia o ai ona mātou whapea ia o lo mātou tua fo ia tua le vi inga ia te oi. Wa oe te tau iai le vi inga o le whaamunu ma le whaafitai. Mātou wala au ia te oi angang pa ia le neita e au, mātou te muumia lau fiso soani. Le vai ma whātau wa au mātou tangata. Le mātou te whaanangolango le mana lilo logo nganga pa ia se e fio mai. Se ia whaamatala loto, ma se ia moli moluina le atua le whiau le neita e au ma le nei aso. Ia suo tosi na ina ai o mātou lotu. Le ngata i leo mātou tangata mulu mātou ula tau mwhai mo oi malofi na ngalo. Ia mai oe le neita e au e meso e whaafunga lo atunuu. E foi lo mai mo mai, ia iai lo wanga le lei. Manuia ia Mike le atua, ia mole inisini ei no le mātou por kalame le neita e au. Au le vi inga e au na whaafo iatu oe. Ono lo suafa Yesu. Bene. Ia alo tato iei pea i le tato por kalame o le healing and deliverance. Ia po le whaasalo tonga ma le whaamalo longa. O le ana tato tala noa i le vaiaso na tenei. E mo mia le whaasalo toina o tangata Kerisiano. Amene. O ngau le ko akele o nisi Kerisiano. E te tau na whaatino ina ngā luenga whaasalo loto ono ni a fianga ai le i whaolaina. Amene. Aleluia. Sa tātou tala noa lai i le vaiso taluai i le tūlanga le nā pe ono whailoa atu i atu oe. Ia o le awhia leo ni o tātou i ni whainga whaate moni. Aleluia. Lua whai mai o se mea o alu i toto oa pe tu whaasolo i se ainga. Aleluia. O mea lai e te tauni tātou mata i tū inai. Na whapea o le ase mea ku whaasolo i ko kongolo o ainga. Po se mai po se feku ufo i walu i tono lo ai wa fiwa ave fo fiwa ave fo mai o ma esu e ngale po le ale po ngai po le ale mafu anga ye ka kaulanga takianga i le ngaluenga ma fa atino ina inga ia fa amuka ila mele so solo ko kongo le ainga aleluia ia po se fetu ia po se fa malaya
O le a fo se me o kupu ko kongo le ainga wa ku ya ele misia ka fioki ko kongo lo ainga se itulu wa ave fo mai ave fo wasilinga tali se fo i se tali ya e te tau ona su ele pongai mo le mafu anga na mafu yo na hepe po mafu yo na tupu le mele e mo mia la le fasalo to ino tato tanga ke shano pe ka ke shangwa e ngai le o malolo ya nga luenga le ti apolo mga luenga sakang yolo ku i mai pe ka te taula na fasalo to ina tato a tato te le o mai tonu ilo langa ke shang inga ia faile ka ko healing and deliverance e ka kaunga fa ma inga i ka ko e te tau na fasalo to ina mai tato mai ngaluenga lai amen haleluya ya fa pe o yesem se tulanga fa pe nai tono lo ainga o se mai ku fa solo ya o le ase po se fe ku fo i fa pe nga ngai ko ngolo ainga ke vai ku ai le saki mai alo ainga ya pe wa e lo ale ka mi fa pe wa ka usanga nge nga o keles lo winga wa e fo lo ma fo pe o fo ile ka usanga e ko yo ke fo ile ska ka lo ainga tono winga e ile ma fu anga ile po ngai taula ona su e pe te tau ona whaatala noa ina le matau inga ia whaamuka loa le ngan wenga lea ma ia awangi koe kupu kongo o lo a inga pe awha pe o lo kupu kongo lo a inga me lea amene pe ona whai loa atu ia te oe a whai e te le o sila fia ina ia ona e alu le whaatatala noa le tangata po se whai fi au tu ina ia le tua le mea alufa lea o le whamalolonga ia e te tatala noa ma whaasoa iai e winga e meo tutupu tono lo a inga ono le tūlanga whapena. Aleluia. O se tūlanga na utal noa te at oe ia o le ongi mea ngā kupu mua mua, o background fo i o oe sa i mua mua. I ka kauonga whai ele ngā luenga whasa o loto. I ka kauonga whasa o loko mai oi mea ia. I awangi i koe a whainga i oe. I awangi i koe o maiki a polo mo koe whaalakalaka mai at oe tūlanga lea. Aleluia. O le si vaenga mai ona o le tangata ua o fia i vaenga se tō. Ia, longo winga. E o mea la ia ka kaunga e makai kuinga. E le ngaka o le tino ma le mawhauwhau. Ia o le anganga. Aleluia. O mea umala ia pe ono tala noa tu fo le amatanga o le tātou por kalame le healing and deliverance. E mo umia ai lo tātou mala malama umai tūlanga nei. Ma i o tātou iloa ai. O tātou o tangata ua whaolaina po o tātou tangata ua whaatawina e ala le malio ke riso. E ala ile ngā luenga mai ai ana whaia i Yesu runga le sātau. Leo whaolai nai oe ma whanau whawina ia, amene. Loro winga la, e te taula ona ia te oe le ngā luenga whasaoloto pe a whai ua whasaoloto ina oe. Ma whapena ona whaamamaina tātou. Ia, ma whapena ona whaia le ngā luenga lea mō tātou. Ona tātou wolo le whaatino le ngā luenga le nei. Ona leo wa tātou mōtinoa. Wai ate oere pule wai ate haule mana. Ia atoa male nganga pa i e fesoso ni ina i tātou. Aleluia. O le taola nela rau tala noa te ate oe se isi me vaenga whapea. E whape wheala o na tutuli la meangi. E whape na tutuli a nganga leanga ia mai tutono le tangata leo wa fia. E whape o na tātou whaatonu ina te moni ina i o ese mai tangata leo wa fia. Amene. Pai mai. Se ia mua i fusfusia le tangata malusi. I le vete ai o lona whane. Amen. Bind a strong man first. So se tangata ngā oia e sau kongo no whane. Amen. E le mawhainga e se ilonga i ke mawara kaka ngā oia e kangole ka aufi. Ma fusi fusi. E ke kangwa sai sai. Amen. E ka aufi e inga. Se ia makua i mawa i ara kaka ngā oia ngā oia lo mauka. Whapena whaila ngā luenga i ante mui. E o mai tutonu i ante tātou. E mo mbia lea, e mo mbia lo kako fusifusia o angangangi. Amen. E mo mbia lo kako fusifusia o angangani. Ile suafo i Yesu Keriso. Aleluia. E mo mbia le maalosi kako ke fusifusia ai angangangi. O ngai leiso kako maalosi. Ai amaia le maalosi o le atua i kukongi a kako. O asili le maalosi o le tutonu i ate oe. E sili fo le maalosi o le tutonu i ate. E mawhai ona tātou fusifusia angangani. Ia mawhale au ngaina. Aleluia. O le si upe o le anganga lea o le anganga o le loto leanga. Amene. Wai ke kelisi yango pe ke whaolainga. E ei ar keimi leanga ilo loko. Aleluia. E le keimi
e fuā i lo loko ma masalo ai lo loko. Amene. Wa nganga ia uso nganga ia mo kwa malolosia. Aleluia. Pe ke paki, pe ke siva, pe ke aleluia tono le kalesia ngai ke ia. Ai a o le kai mi nga lue mai le nganga le ki o e fa le nganga lo ele hanga pe a fai. Ele o ia te oi pe a fai. Ele o matala oi. Aleluia. Awa o isi me Yesu e mai ele ki a porokako. Ma isi me e fa pe na ona sao mai ele nganga ye tonu ya kako. Ona tatou le matala. Aleluia. Ele ngata na foi mai o le nganga. Amene foi mai o le nganga loto le anga. O le fuwa wili le. Amene, aleluia. Fuwa lo loko I me le fa iska ka o me le. Pi wili le anga ye lo loko. Amene. O le si va inga foi mai o le masalo salo. O le mea le kele nga ku I mai I tatou mta upurene. O le masalo salo o le loko ka. Aleluia. Ua umana fa isa titalo ia te oia I lou fa amalolo. Nga e kari kongule. O fa amalolo oi. Amene. Wa kari kongule o umana fa amalolo oi ke viso. A wai ke masalo salo. Wa pe o mga fa ele limo fa au nga ia ki oi o kakalo e malolo. Nga e anu le malo kari kongule e malolo. Ai anu malo masalo salo. La ke fa alo kolo po malolo pe le malolo. Ia ele ia ala se me no. Ele ekele malolo wa. Ai se alo na mafua. Toko foi ngai ke masalo salo. E masalo salo lo. E masalo salo alo mafau fau me mai fai. Amene. A ole problema le mana le au mai e ke wiso yake oi. E ke kua I lo fa atu tua ma e kua I lo karikonga. O mga fai e Yesu. Fa malo longa mo tato. Pawara le meanga le fai ale lima. E le malo lola ka kou ongo le ka ngaka leo. Lo fai e longa lima. Ai malo lo ka kou ona ua fa au ngā e le tua le tangata le. O fa au ngā e le tua le fai fe au le. Fai e fai ma ave fe au oia. Fai e longa lima lunga yaki oi. Ka kalo mo oi. Wilisi fa malo longa. Ngai malo lo le. Aleluia. A wala te masalo salolo loto. Pea ia. A malo lo ale le ale malo. Ige e fa pea oi ke mo se me. Ele ai ma se me mo. Ona o lo loto masalo salo. O si va nga foi mai ole. Mo le kawi musui. O mea nge o lenga lue mai anga ngale anga nge ka komu fa ko ila loinga ya ka kule o kristiano. Ai mesi ya ka kule o kristiano. Aleluia. O lo fia kawi musui. Amen. E ke pese e ke ka vale ile anga pa ia. Amen. Aleluia. A saul fa unga le anga pa ia makua e fau e ai ai uma funga ngalua mai le anga pa ia le ko sawa sa ka ngi ko mai le mele ya ka ko. E koe sawa le file koe momoli mai le mele ya ka ko o le rofi kawi musui. Ya se me nga whaia ganka ya ki oike maha e koe kawi. Amene. Ke mga o koe ho o yero limba. Ke mga o koe vaku i esau kala. Aleluia. Takia, awa te whaia, tu pe ile akua, whai mai, tu pe ile akua, e tio ale akua marka haka marimeanga, a oe, whamangalo. Ono ora ngā ruenga kongu ale ngā lenga whio mai e sū le rau langirige. Nga sau e whaire whaamanga longa mo kako. Amene. Pe whaino o whaamanatu i atu ele vai aso talua. Ele whapea ngā kako loa e whika Yesu, whapea ko loa Yesu, oki oi. Amen. Ele whinga kāia Yesu onga, onga whai aku sanga kāla i ka ngaka umange ngā whiangu ia ia. Whipō ia keia. Aleluia. Sasa ia keia. Ele whinga kāia Yesu onga whai aku sanga kāla ia la kou amewhioki. Amen. Ale upunga nganga mai fonga o Yesu. Whamangano. Na wala ko le lole me wala to fai. Amen. E whapena foi la le langonga ma le mangako ka kole au Cristiano. Au tangata wa whaolai. Ka kaunga release la whamangano. Amen. Le ase mea maku ia ke whalonga kui lo whaku koe a. Amen. Aleluia. Whamangano. Aleluia. O le mongi le ngalo whamangano skangaka. Aleluia. Ke whaalonga koe lo loko makua e fia kango koe. Ai e loko whamangano. E tio ale a kua markakanga. Aleluia. Wilisi lo whamangano. Awa ki a vea meanga, angai whaima
e fai ma awalama mea mamafa i ake oe. Amen. E kuka ia ai lau savalinga, e fai ma poloka o le me ke laa ngai ai, ongo lea, e loko le whamanga. Aleluia. O ki ai ska ngaka i le whamanga loa i ska ngaka, e sili la. O e ange ka ngaka i le laki. Le ola e whamanga. E le o, ongo le melenga sa wa ia supe o fai ngai ka ua le tusi a mātai, o ngai sa wa. Ma Yesu, ai le whamanga loa ngaka, o ke le whamanga loa ai. Amen. O le soifua sa saa mai o le ola ngofo inga mai. O le soifua ngofo inga mai e le ise kau e le ise kupe le ise mea ka kong whaia i ai. Ai o le soifua ngofo fua mai. Ngofo fua e soifua e sui ise ola o sisi. Amen. Wanga ola mau ola mai mau ia i le kaimini ngai. Amen. Pule le ola e le o se mea mai le kua. Kasi le ngava e ngai ka kaunga ka kong mafau i. O le pule le ola e le mai le tua. E le mai le li. Amen. O fesa o ele pule le ola, e sa umariki a Apolo. Fa ngā maila le ki a Apolo le pule le ola. E fa umaki ai ka ngaka basi aku pulang kala vau kai mingi. Amen. Aleluia. Pe foi ona o fa ilo atu ia o ele vai aso talu ai. Inga ua wai loa i uka se sela nga mea ngafai. Aleluia maile mai a aru se selo ngau. Aleluia. O se mea nga maile aku. O se mea nga o Yesu, kalunga mafuka i uka ma Yesu. Penga fai Yesu a ika a le anga lo loko po o fale ko nga le mai a siselo wale e le se kala ngo fa penga Yesu ko ngus pa i penga fesa o mele sa marki apo ambene ko mala ma e yuka ma ko e lo muri ai too late aleluia anga se mea fo i lo yuka o fa maulalo ile nga kai ke lero nga vango no aleluia mangue fa pe e wo salamo walo ke koe fa o ese mo fa ma lalo i lo wali ke lo ke lele va ngoi maua e koe maua lo nga vango e pe kai o fa kanga e yuka le mele aleluia o fa kanga e yuka le nganga le pule le ola mai ki apo na malo e lo pule le ola o le fasili la o anu yuka le ola e fa va le o ai kolu male afa ka usanga nga mafuka vai umbi kolu male afa ka usanga nga mafuka yuka mai Yesu e pupula i vave e ai mea nga fai i vave amen e whaalongolongo i whakalanga Yesu le me ola i le anga so le ai esi ale mea e halua ngai e le mawhawhau tau ingo o le kingo le ngofo i kokongu i le mele e Yesu mongo so ale mawhawhau lai ka whau i le lalo langi mani mele i le whapenga fwoi ka kou aleluia amene amen aleluia awe ke kau i masui lo uso aleluia tu upea iai whaikalia le akua matio mani meanga ai o wilisi lau whamangalonga i ke lea ku lalo whamangianga i mua mai le akua i meanga whamanga whamangano a kau soso mai whai ia kau soso mai lo wika pe kau soso mai lo whika masui whai ia suafo Yesu ia malolo ia isa whi au o ke le koe whakanga inga oi ia kia amen aleluia a kau oso mai le meanga ia a kongu suafo Yesu malolo alea o ainga whamanga ku mai meanga e leo whamanga whakfoi o sa kangi e sau ngā o mea se sea ma mea koso e kā kou i whafongonga aleluia o le siwa ainga foi mai o lea whasio tangata aleluia o anganga malolosi ale ka whirisa ungoa le lalolangi kai mingai o inga o anganga ia e mo miero kakoa e mo miero kako fusifusia ke ka ngofi fusifusia nganga ia o ngai malolosi anganga le anga ia e le ngaka nga malolosi e makua makua i pao haka mangi pe a whapea e ke le makaala ma e makako kakalo i le akua e whesosoanginga i kako i angangangi amen o le sau fo le fasio ka ngaka le kaimini o fai i asinga sao i le mele yengi mo le fefe foi ka ngaka amen waso ia a hoki se ka ngaka i se ngu e uro wuku fo le ke fa longo ku no kingo e se ala fa longo amen au na alba i kaimini o makua pe ia le mea ka alo le mea ngā kaimini a fia fasioki ia le ka ngaka na lakua fasioki
Pei ole mea ngoa, wale eise makau. Wale eise ava i le aku. Aole si le kula fongo lo ka oku kongo le fionga le tu lo kala ngoa aile. Ia le tosia e soto lo meta upo e luasifu. Aua ki fasio kangaka. Aleluia. Ele kuinga mainga oe le aku e laulangi nge kia le fasio ki le skangaka. Amen. E pule le aku e yanga kangaka ngafai. Amen. Ele kuinga mai foi oe le aku e laulangi nge kia ke pule lo ua. E pule le aku e langa ola o mga o alo le aku e waku e abelo. Ai le fa pe o finga ngalo le aku e ai le fa pe ola we fio. Kinga alu rola ia e sisilo ua pe kia le fasio ki le skangaka. Aleluia. A o le koko ngā kangi ngai fasioki o ngai lungo o e marau whāngau marau kua. Amene, aleluia. E ke whea lua i fua ala. E ke whea lua ia mea le lungo o. Aleluia, ka malusi le. Pasio tangata. Wa whiangi kanga kau uhori ka kua kungu o lai kau su ea kanga whio ke iskangaka. Amen. Lai kau su ea kanga poenga whio ke iskangaka. Ala e la ki uloa, la e la ko ke iloa. Ala mea le fai, pepelo. Ia, o lua e la mal pepelo. Ale fionga foi ale tu la foi mai foi mai aua ke pepelo aua ke fasio kangaka yo bolua nga sala ke le meo pepelo nga ke le fasio ki amen ai aua koe pepelo foi au ia foi fasio ki usala le fe lua ai ana kangaka le mar ko kangaka le yo lunga amen amen le fe lua ai ana kangaka ngi ala fa pepe ya fa pe ngi lunga le mala ia aleluia mo mole pepelo mo fai ko mafiki foi le ia alo mai ele o ia na kupu ai mele e lilo le vai e tangata a le sila le aku se pe o le la le mu le susulu mana malama le la le se me lilo lumo sila fanga le tu o nganga la ia le o ke kala ngo ko ia ke o nganga ia ka unga ngo fusi o kama malo losinga i aka ko le maka i kuwai mo ka ko makako le maka i kuwai mai o kako ka o fefeise whainga ia e kako ke a whainga ia amen aleluia le si mea whai mai o lea o le ai o se file mu e kai mea le se file mu lo noko e le kai mea makua e vesi ia makua e vesi le ainga vesi lo konua vesi lo konua o mea mo whapenga ele a mai ele a kunga me e ka ai me ki a polo me ngai ko kongo ka ko ai ngai fa vesi e ka ko i ngā singa mai mea ele o pisa ia a wa ave a ma se mea makua ke lea wa ave a ma se fafi ka uli o makua i peo se vainga peo se avenga ma mafar ke le ia ke oi aleluia amene e se file vesi sono o fa ave vesi sono Hale se nganga lele. Amen. Aleluia. Amen. Ave vesi mai, vesi me e fa penga onga lele le se mafukanga. E vesi me fa penga onga fa le onga inga i mafukanga ko kongo ainga. Mo fe vai ai me ko kongo ka ko ainga mangu uma kalesia. Aule nganga le kongi mai ki ako. Aka ko le va ai uma foila ai mo ka ko makai kuinga mene. E onga fa inga ya ka ko ska. Ma wa fa inga e foi la ke sia ko ke lo kai. Amen. Alan me e ka kaunga ka ko momi. E ka kaunga ka ko momia. Le suafo Yesu. E sai ma fa ko ila lo inga ia nganga ni. Aleluia. Amen. O le si me foi male al masaru salo. Ia, o le masaru salo an nge e lau mai an masaru salo. Ia o le ika. Aleluia. Amen. O si nganga foi me o le nganga pipelo, lion spirit. Pelo le nganga. Le nganga le ke mungi le nganga pipelo. Aleluia. O le nganga ke mongi o le nganga le murilua, o le nganga le faaso koma, o le nganga le faikaanga, o le nganga le faakaua kangi o upu fai, o upu fale lalolangi, o mea umu whapenga, so le o kamba malo losi ange o le makua ngā lulu ea, o fiengi a inga o male pe lepe i mengi. Amen. O fiengi no ngā li i ua whapenga o ngā male pe lepe ma ke a ua mahu ua whanga. O ngā lea, ku inga ngau.
o le mea ale mafi ke le laulangi ni ngeola o le ko ngangau o ko singa o lo loko o le manga onga o le whaamali inga amene ale luo singa fe ngai nga failu mo le ku ku whakasia o lua o ala me vevesi kongo lua ai au ki koe mafafuafua sisimi amene o vevesi ai ko kongo le ainga mwhaalu ngā alima me ko kongo le ainga e fo ai ko kongo le ainga ai a vevesi lo e ki le whafolola ya alai ko mai fili fafu Nga e me i ko ma fai ko paka o kambanga. Haleluya. Amen. E le ku ma inga o ki apolo manga le fa pe ngi mai ora ko maka ya ka ko. O le kamia ka ko ke sa si e ka ko fai unga maka ko me fai. A te ka ko. O fiangi ya inga o fa pe ngar ke mi. Haleluya. Fiangi ya inga o fa pe ngar ke lo fa ngai fa ngau mo mo ka lo ko ngai fa ngau mga kinga. Haleluya. Wo kama faile la lolangi ai ku or ki nga marfanga wala nga fu walu ki nga ai ku ka ma marfanga ora ia ko nga mafukanga fa penga ya nga ia lo nga luwe o me ia lo fa penga o nga luwe ko kongo ka ko ainga fa pena o na nga me fa pele o fa pe sawa nga ia ma e ka kala nga ile ba mo ele sia mo me nge ku o ya ka aleluya nga le sawa ka kala lo wa ngo saule me amen a fa inga le ainga saule me ka kala le bongo ya saule fa fika auli a fa inga le kalesia aleluya o me o mangi pe ona o fa la lo ina tri atu aleluya o me yo lo ku por kemi a nganga ia o me o nganga pepelo aleluya o nganga ia fa pega ngo fa se nai tangata o nganga ia fa pega nga fa ko ila lo ingai oi o nganga ia fa pega on fe unga male pelepe ai a mafukanga wale lei. Amen. Nganga ngi. Aleluya. Ole si le me mole ole si le nganga le fa me ka kaunga ka ko fususi. Ole nganga ole babalo. Amen. Aleluya. Fa tau tale tu si le mo Samuel mta polu sumba. Mo Samuel mta polu sumba valu e fa. Si le fa po fiku. Fa po onu. Fa po onu nga le fa po fitu. Mai. O fesilia tu fo isaulo ya yo. A ua le tali mai yo vai a te ia i se miti. Po o se urima, po o se perfeta. O na fai mai e leo saulo ya na au auna. I nā sa ili ia se fafine ua ia se ai tu wawalo. O te alu atu i a te ia. Mo o fesili atu i a te ia. Ua fai atu wana au auna i a te ia fauta. O le fafine ua ia ile ai tu wawalo. O loo i eke toro. Mai bai. Bai ora kupu. O iora kupo isa la elu. O iolo i ele wha moi moi ngā a koa o le ngu. O ia e laka laka i le akua i kaimi uma. O iolo i ele power. Na mene. O iole kupo. Ai ore kaimi leo fesili eisa. Kaimi leo inga woki Samuel. I temi vai ka woki Samuel. O le vanga mai le inga woki Samuel. Sa le ko i eise wha linga i ko kongo le ngu o Israel. Leo ke whaalongo mai e whai kaunga ko le fiongo pa ia le tua lea. Wa fiula saula e wala au i lea kua, wale kali i lea kua. E o se pero wheka po o se mi ke whaali mai lea koe ko kongo le ngo Israel. Wale se mea. Aleluia. Amene. Wa fiula saula e whaakali se kali mai lea kua. Whaku lo saula e nga au au. Vai po i se whawhinga e se iku wapano se i ofisi lea koe. Aleluia. Amene. Ale foi ko ia o i o le fafinga le ko ba no fasili e sa no le ko e fafinga le ko ba no le a o yor kupu o ia lo ka ula ia ko ia ile ba ai ale ngu a ko le malo a ko Israel a wa ko inga kali mai le ko fa kali pe amen aleluia ai ka kalo ko le kali mai le ko fa kali e ye ia ka me kali mai le ko o se foi me la ko foka ko ele ko o fe o yelo fa ko wa moro ka ko kar ko wingo ia te mi fa pe ma sha ka mi wo luka
kami wa so wa kami wa emo mia i se me wa haleluya na e kakalo lo i le ku ia ai ku mai fo ia le ku le kali aki oi ke fakat a wa vela no fio fakat ia ma me wa se e ro la no filinga haleluya era no meren ku puya so fiu sau le kakalo i le ku wa le kali le tua le se perfeka ko kongo le mu wa le se miki ko kongo le mu ia ngan ku ai anga pakali o solo se kali mai le tu ia walo alu fisili le ai ku valo le kongo le ala me nga mai ku valo le nga o me pepe lo a me nga au mai ku kongo le ku haleluya o le me foi nga lenga la fo ina le tu so me momo le uska haleluya o le uska o no ta otto foi le fiong pa ia le tu o le suka i ku sele male a fo vale amene le uska i ku sele male fo vale ku sele fo vale ile haleluya yo foi le ka ko ka ke shano mai ro fa fo mai ta e ando o ke fo vale ale ase me wa ba ko le ko ki on kalia ai afa pe fo ka kalo ko ko nge se kalia le ko fa kat amen haleluya fa kat la fo se fa inga ruenga ia ngelu ile la amen ka wa manyo kali o lo ka kalo o ke va foi le fa pe ke kalo ko ngi sa ka ya fa kat ya ia le kai me mai ele tu le kali o lo ka kalo ma le kali o lo ka kalo haleluya amen pe o si ia va inga pe o tal no to le ta ne ya haleluya ai me se ole o me o nganga fa ma mafa nganga fo ia mo me o nganga fa ma mafa i lungo ka ko heaviness o le nganga o le fa vau o le nganga o le fa ngoa o le nganga o le tete o le nganga o le sori pula fongo o le nganga o le letalia amene o le nganga fo le fa ngoa ke alo fa o ia mo oi amen haleluya haleluya fa no alo fa ia o ia mo oi amen o nganga fa ma mafalanga le fa ma mafailu ka ko nga yiri kimi ke fa va va ya haleluya amen nganga ngai sau ya ki o e kau ai me el ki a pulu me fa pe nga ya ki ya ka ko la nganga fa va va e a fa pe la se me nga fa ngo ngo o manga ka mi nga fa ngo ngo amen a mai le fia fia o le ko ko ngo ka ko fia fia ai fa pe ke fa va va ia ka minga ku pole mele ma fa va va ia e o e fia se fu ko sanga e fa va va o le si o e mangui ai nga me o fa va e ave ma ku pu o ia ke o le fa ngongo ia ma o ko e lava inga e ma ia ma o ko foi ni si ku langa fa pe haleluya ahora nga fa va va ele o mai e fa nga me sa ka ngia nga ngi ma pe nga o nga fa to ila lo ina i tatou haleluya amen o isi va inga le pe o tano te tau ne fu me o le nganga le fai ka anga lesi ngi nganga o makua sawa sawa kele ka ibini ka ta no ante fo ia to ne tau fa fong mai le nga ka ku pula ka kala ko au ka ko fo ye makua amene we fai o la ko kai ko lu le le po le tu le nati amene a fa to e fa fo ko mo we fai el mele o ke fa malo sia ke o ke le anu le o le fa va o le ka ki ko mo le fiong ia le tu ile ka kaunga e muli lua amene a o fai lo ko fai bo o no fole le si o ko o fole le si o fa nga o lo fu a lo sanga au mai ele ko ya ki oi ka si le ye amen a lo fole ta mit e o ke va ia ku lo wa makanga makuo si o ko lua wa makafuinga e le fifi ya a o le lua fa a o le lua fe nga nga o si lu mo le ko ko a lua ke a inga wa bala au le ko le soifu mo le o lo kako amen haleluya ar ke minge ngai ke lua soifu pe malu feola pe fai lu ai awa ke ngau i fafo amen awa ke ku ngau i me le lalo laki le lalo langi ke fiu fa malie le mali amen haleluya e ke fiu e fai le lalo langi ke le malie le lalo haleluya a lo wola malo malos laile aku haleluya amen
A mea ia lo whapena ona au mai e ka ngoa te ame. O le whaika anga le si mea. I foi tupua. Tu ina nau le lalo langi. Aleluia. Amene. Ulo ko inga ngau I mea e loa ke whango ai. Tu ulo tātou tu ina nau I mea kako ke loa kako ke whioki ai mo kako a whaina ai. Aleluia. Nisi wa ainga whai mai o le anganga e vai vai ai. Aleluia. Amen. A mai le anganga le whaamaros. Aleluia. E luka sumar tolu foi sumar tas foi mai faut foi sa ele fo fine wa ia te ele nganga e vai vai ai o le nganga ma lo si le o nga lue mai ku sickness amene ma fa mai disease amen nganga vai vai hallelujah amen nganga fa vai vai nganga le awa nganga ia mai ki a pole fa vai vai ai oi ala ngani ia te au ne fa malosi ke siano malosi aleluia e ke kula iai mo ka kula iai e faia nga luenga le tua pe o vala winga i ka o amene aleluia mai o lesi nganga fo mai o le nganga o le ani te keriso mo yoane mta po fafa i po tolu foi mai o nganga la ai e ka kaunga e maka I kuinga ka mingai pa sa foi asa o ka mangai ka mingai aleluia le mo yoane mta po fafa i po tolu foi mai e te e le o inga le tuspa ia e te e tangata o le akua o le antike risola amene e le fi whanongo ia o ngar tuspa ia e se foi alanga ia o ngar sau o mai ai e tu mau le mea wa inai oi e ala i le fionga le atua ma le upu le atua ia whapenao na whatu mau inai tato ia mata hauso ni e kako ma ia kako lava ka penga na mo mea ia amene a saula ka ngaka lea ia kiwe o la wa ile upu le akua e kali e kwa nganga la ia ai a saula le ka ngaka le fa se o ale ise upu ia o ke kali e kwa e ke se e kwa ia lava ta oso ka ko le upu le akua ka ko ke kali e kwa mea I pe nga lulu inga ka ko amen pe ala ke te posila kupe le bank e ke ulo kupe e fa nganga la kupe mo ka mi leanga mo so vale I fa la lave ma me ko kupu kongolo ai nga ko le kala mai la kupe ka ngo kala mai la ke le e fa penga foi la le upo le ku e ke le upo le tu pe le upo ka vika ia te ulo wo fionga ia ke au no wa sala ia ke haleluya e ke le upo le ku ia ka ko a ola ke mi e oso fa ia e ka ko I mea ia pe o kala ngo ko ia ke ia saula kala inga se pe saula ni te ke wiso ia ke o e ko mai me ala fo wa yengi au me pomo aleluya ala o ke lese se fa pukunga oa fa ale nganga la ia ke e ke kuwa ko ia ai a saula la te ke wiso pe saula nga fa sele ia ka ko kala ngo mai ai le ai se me o ke ia ke o e ke kali ko e ke se ko ia aleluya e ke se ko ia le si va ngo mai ia e te me alo fa le nga pa ia le si va nga ka mai ele fie me alo pa ia ele fie kakalo aleluia ele fie fai kau kuspa ia ele kalia ko ko Yesu amene mai ele kau kala sao nga ke suia le ta au al ko ko Yesu se sime yo we akala inga fa penga yo wale fa ka wa inga le maliu ke biso o wale fa ka wa inga le toto Yesu ai fa fonga mai ka ya nge ya e loa ma e mau kingo amene ya e ngofu sa ungi me ngi le wa makanga sa ma le awa ya aleluia na pela o se ke siango ngai ke va ma e fa pe ngai ma ngai ya le sui fu ngi pa ko le se la me ngai ka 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 he makala ka ko makala ma te talo pe po Yesu foi un so alu Yesu ka kalo sa wala boy pe kelu ma le si vai alu Yesu ko sa foi la foi boy foi ora ye Yesu o le fa ko lo Yesu sa wai lo fa ko lo Yesu ele ma foi ko makala fa ka si ma o si ku poskas a fa merkala pe ke yo e nga o ai le loko kingo vai vai amen hallelujah ke le anga ka ko excuse this kai amen ke le anga la fa excuse over kai bi amen fa ko ro fa mai o ka ika o ka le la va ku amen ye fa ye fa ye la excuse le me kala fa ngai hallelujah
me kakau ale o ale upule pe ke mo fe o manga o ile loko le kingo mo vai ka ke vai uma ai o ka ko wola ai ka ko o nga ka fai la se ma lo se ya ka ko ma e fe nga ruenga le tua me solo bala wi aleluya abene amen pe o isina vai nga pe o tatal no tol ta ale ni ale la ta total no lo ile le folo folanga le tua ile ka le sia aleluya God promised to the church le folo folanga la le tua na fai le ka le sia amen pe mai ile isaia e lima sumar fa sumar to pe mai e a o ina lau fa na uma lava ile e telefo ile manuia o lau fa na e fa tu ma wina o ile a Milton e mamau ma o le sauanga au e te fefe e mamau fo i mai le mata awa e le fa ala talata mai le ya te oi amene isaia lima sumar fa sumar tolu foi mai e a o ina lau fa na uma lava ile e telefo ile manuia o lau fa na i fa tu muina o ile a Milton e mamau ma o le sauanga awa e te fefe e mamau mai fo ile mata awa e le fa ala talata mai le ya te oi amen o ala me ka ku kala ngoi ne ngi o nga luenga ia anga ngale anga ngi yolo o fa pe nga on ka finisa ngoi le la langi maka nga ka le la langi mai le o mala mala mai amen a ol polo misile ale ku mai ka ko mai ya ona ta ha o winga ka ko fa nga u mele amen de mai ya o ina la fa na u manaba eleli e ka kaulanga wa o ka ko fanga e fa ka kau ile mata upu ile tu awa ile nga ka ko o inga ka ko fanga u maka ko le fa fonga mai tai ole nei mata upu ne ai ka ko ke manguia amene foi mai fa tu ma wina o ile amioto e fa ku ma winga la o ile ku te fa tu ma wina ta to tono le amioto e ma mau ka ko mai a sawanga amene alo foi mai le upu le fa ma lo se le fionga le tu isai awa e te fefe e ma mau fo i mai le mata a wai le fa ala talata mai le ya o me ala ia pe kala ngo ki o le fefe ma le makau e le kai mai ya ki o aisha o nga lawa e mau ki ngoa mo tato i lole le tua ma le yesu le na au mai fa ala tanga mo tato amen aleluya fa i po sumar fitu fa mai o penga uma o fa ia tau ma oi e le manuia le e le manuia ia o laulau foi wa umma e fina watu ia te oi le whaamasino e te whaasalaina ia o le tofi le na o auna le tua ma vai lai wala o penga le ki a pono ia whaasanga sanga kau mai a kako wa foi i wa inga lo whapenanga lua meliti a polo mata mawhai a te kailo tato wola ta mawhai a ua e tali tonu mai whaatua tua pe o le upu le tua le tai ao nei male amitanga le tato mata upu le nei se o male nei tai ia eilo e le kai aku mea nge ia ki o oi o le tofi o le tua amene aleluia aleluia o oi o le au nga le akua o oi o e tali tonu mai whaatua tua e le suafo Yesu o oi o le au na wha wina le tu o wan whai sumar fitu lea i sei mtu au pu mta au pe lima sumar whai po sumar fitu mai o penga uma ua whaia e tau ma oi e le manuia ia o ala upenga ki Apollo le makamakaika mai aki oe makamawhai e tek mai oe au e whaakuma winga oe i le mana ma le whaunga ai maise o le pule le wa watu e Yesu i aki oe e le kai meila me i aki oe aleluia e le kai ngala kalaka mai me i a tatou aleluia mai o laulo foi wa uma e fina watu i ate oe le whaamasinonga e te whaasalaina lai oka se maa ia nga porobis wala ia na lo foi vai finga o ki o ku sen fama singonga mangi me ave o aleluia me ia ili fa sala inga ia amene ki li fa sala inga ili fa sala inga ia aleluia o le tofi le nawa o le ko lo kofi ma lo o nganga nga wa ko le li ki o mai amene aleluia Isai au sumar tasi fe mo pe foi le na mata le tanto por kala mi foi mai wo yo nunga le nga ngole li
awa wa ia whaawina ue le li e tā lai le tala lei o mua, ka lai tala lei e tinga aina. Lua, ua ia awina mai a ue fusifusi e loto mua tolu, e tā lai sa tonga le tā whenga, wha, ma le matua te tala ino e o fusifusi. Aleluia. Pai upo e tolu foi mai, e vatu le fia i e whanonoa. Foi nante ia te la tole matango fie. O le uole oli e su iai le whanonoa. O le ofo e whai eivi inga e su iai le loto whawai vai. E ngoi la to i la au le ami o tom. O le whato anga le ali e whai maona vi inga. Amen. Le wafi o Yesu le la. Uma foi ngā luenga pe o nā fio mai eire a tali o le tangata. A le o pasi mai ngā luenga ia oi. Pasi mai foi ngā luenga ia kia. O le tātou ngā luenga whai ne. Aleluia. Tātou te oea. Kako ki o e whamaro lo tangata. O ia ki o le pule ma le mana pe au e whatu tua ina le suafo Yesu. Le upo la whiunga pa ia le atua mai e muli atu foi ne whailonga umai a te la tua o ea. Whatu atua. Pela ia ki o e lo whakukua i le li. O ia ki o e ngā. Aleluia. Ai e lo lima mai kalo. I le atua e ale suafo Yesu. Whamaro lo inga. Amen. Kia le tāla i tala lei e tinga ina. Fusi e o whapengaonga mo momo la ko loko. Wasa loko. Aleluia, le ngaka ni wasa loko ea. Tala inga. Kala inga o meo whinga kā. Wahangi mea fusi e ki a polo. Wahangi mea whapengaonga loka inga i e le fili. Kako ngā runga ngai ka ngako ue whai. Kako ue wasa loto mai tangata. Tato ue moni mau ele suafa Yesu. Tato ue tan lai atu i ele ma lio ke riso. Mane whaola tangata lele na whai ea. Ele tu e ala i lo nālu. Leo whaasau ina i tātou. Amene. Le ngata ni nawha mea, ke ala koe wakule fia i e whangoa ngoa. Ke kala ngoa i ai inga i e whaakupu inga le fia. O le ale whangoa ngoa i ai, ke kala ngoa inga i a pio le apolonga fia malonga oli. E ala le upo le tu. Ke ne kala ngoa i nisi mea ia ke le inga whangoa ngoa. Kala ngoa i le kala i ke iloa ave inga i a esi ele whangoa ngoa. Ai whaakupu ai le fia male oli ngolo. Aleluia. Mai ngā whai mai e. Foi nā te a te la tūle an mata ngō fie. Pāngai ai o pula fionga le tu. E ngaka inga ia maka ngō fie. Aleluia. A whai mai o le uku ole e sui ai le a whangoa ngō. Le uku. Ngau. Ole uku ole upu ole a kua. Ke ave le upu ole a kua e sui ele whangoa ngō al ngaka. Ia se me o lewa ngō whangoa ngō al ngaka i ke ave le upu ole a kua. Aleluia. Ave i ele upo le akua ke kala ngoa isi awala inga ia whawhai ngofie. E ke kufa i la fionga pa ia le akua inga i ko singa longa loko e ala le fionga le atua. Unga fi liwa inga leo le whangoa ngoa i le fifia. Amen. Ai hoke ave isi kala ke aki le inga whangoa ngoa ma whapenga unga le fifia. Ai ia whapenga unga kako whasoa le upo le akua. E whakupo le oli o le tangata. Whakupo e longa fifia. Ia, malonga ngau i le. Aleluia. Mai le ofo e whai evi inga e sui ele loto wha vai. Ko anga whailau vi inga i le aku. Ka ko vivi i le tu. Amen. Gongo le vi inga o le si mea kaule a isa la elu ngā upo. Ai whai tau le fionga pa ia le aku. Nao inga si kaua isa la elu. Ia whakalai melo le aku ai. Po ai se ka ika i ngā kaimi. Po Yosua, po ai. Aka ngā ka ika ia le ngu isa la elu. Whamua bua luma le ako la aku. Ia, piko koe mara whai au whai vi inga. Ia e muri aku kuore au kau. Ia ngai ngofo le mai mea fawfau. Wai e koe ka me wai. E ka kaua mō numara au kau wa a sauna tu whai inga. Ala ile au kau e kau ia. Ala ale mea ngā le ngā whai isa la e. A wha mō numara aku ala au le aku ole a. Ole mamalu. Amene. Ole mamalu ole aku. Ngā koe le mele a laku le vi ingo saule mamalu ole aku. Ia whikalai mai ele ole aku a. Ia whanongolongo ko isa la e wa ole a kaule a kuama mangu uia e whai mawhile o isa la e mawhoife o le vi inga. Amene. Wala ala le vai o loko isa la e. Le a whole vai o kakolo. Ai ma losi lo kako vivi. Saule le mamalu le a kua si ki e lungo kakolo. Amene. A waku le vi inga ai saule mamalu le a kua ke wha longo aku koe a e. Koe ai mange e a koe lungo le rangi. Aleluia. Amene. Ai a kako whai ale vi inga i le aku.
e whanongoinga foi la ia le wa sau foi le kua i lungu mar. Fai mara wha maongi ni vi inga i le tu. Ale, ngolo kau ko foi le fionga le kua. Me lo sa ili mai le tu i e tapo ia te i le nganga ma le wha maoni. O fai le ka ko vi inga kua ko i lo le lei malo pes. Kua ko i lo a ko e fai ili vi inga i le kua. E kele o fai e sisi mea. La e fai lau vi inga i le kua. Haleluia. Inga ua se kala pe kong la fiong pa ia le tu inga ua o mai ka vika ko a mi ku le akola a le tu sai le fale o ka malo i piko amen aleluia amen aleluia foi mai o ka mi nga va ku le akola au i le mele sai ia le akola au o filistia ia sai le akola au le tu foi mai o le la sanga ma fai ka uranga ka no winga o le la o ngala fai de vi inga ia koe laku le siongo o isi la, koe whai de vi inga. Koe a minga, le koe o mai e koe wakule ako la awa le akua. I ko kongu Yerusalem. Amen. Aleluia. O le mea ngau, o e ka mālo o ka viko e o. Kau ne lawa la vāra. Awa whai. O ngā la asanga, awer vi inga. O ngō la, awer vi inga. Ro winga e o Yerusalem. Vale lopo o fia whengi vi inga. Amen. Mora ka ua o le vi inga. Aleluia. A fai la tātou vi inga. Fai mara wha mao ngira vi inga i leri. Amen. Wai o ka vika o le kupo i loa ava. E loa mingao. E loa ava i le aku. I voi wha ea i le aku. Oringi ka ngaka o ka vika. Nanga a kango ka vika e fai se me. E le kango wha keme i se me fai. Ka ke loa i kongo le fionga pa ia le aku i anga pusi. Manga wha makalanga e fai. Ka ke loa i ngare ka ngaka i makuanga. Ngau longa loko i leri. Ke fai kau o kuai le whakanga whai e ka vika se mea i lumo le. E fai e le mea mawhai ma le mea ngaka i lunga no. Aleluia. Amene. E fai le vi inga. Ko anga ke vi. Aleluia. E le whape whainga la sai ke vi e. Amen. Vi ia so uma. E alu whainga luenga. Vi ia o whainga luenga. Le lo mea kanga kai ale membo o lo muku mele ke e ala e fai lau vi. Aleluia. Ma pero kanga ka ayu e kau whale kongo mawhawha. Waile lai fai lau vi inga i le tu. Amen. Ke aru fai lau ka avale. O le sia mea ngai maa ngai amo lau waru lau ka avale. Ia ngai mawhawha le ma pese i ale kongo ka avale. Pese ke vivi i le tu. Amen. Aleluia. Pamela ia lea e ngoe la anto i la au le amito. O le whaato anga le ali. E fai mona vi. Ai lei. Wakula le vi. Oi o le sila au ngai ola. Oi o le sila au le whako anga le akua ngai e lo wanga. Amen. Oi o le sila au ngai whao ngai le akua mo. Muna ngā ruenga. Nā ni whai mei. E ngoe la tau i la au le amito. O le whaato anga le ali. E fai mona vi. Amen. Aleluia. Amen. Le isa i lima sumar fitu fai sumar whawhai mai. La tau te hatia e fo i mea sa whaatafuna ina mai le vavau. La tau te whaatu wina mea ai whaatu fua ina. Ana mua. La tau te toe whaia ai sa whaatafuna ina. O mea sa tu fua i lea tupulanga. Ma lea tupulanga. Ai lai. A vea la oi mala awa lea kua. Iki koe sa koe aki ai mei. Amen. A vea oi male kapa ku ye le ku ya fai o ma au le li dis kai na vala au mai le tu e ki o ia nga ai go le ia amen ai le ngar ku o lo la au ko mo fa ko ai mo le ai mo so ai ko mo fa ko aleluia amen e ala ku le la au ko mo fa ko ai lo nga ai lo ka u amen aleluia ai a ku la ka ko la au ko mo fa ko ai mo le ai mo se me ka ve ka ku le nga ku pero po yesu amen. Wale ese fura ia, lalo. Aleluia. Amen. Ole tu fa le nganga ka kalango ko eki. Aleluia. Fa penga o nga fa tupula nguna ya ka ku. Abisa ka ko fa nga ina letu. Ye iso nga ko nga nga le. Amen. Ia be o ma aole ku ai se meolo enga lue ko nginga. Amen. Kapa ku le ku ala ki kani mai. Te ko ngolo ai. A kapa mai ka male ke kalia a kapa mai ki ngale ke kalia aleluia
a kapa mai la ka mai ki o ale sin ka le kwele o se ma kwa fa ngua ngua kele ale le kapa mai o le tua ale ke se yes haleluya le kapa mo yesu le yes no ame pasau la yes ya vea o misela au ngai ko ngol fa kwa ya foi so sao ko ngol fa kwa haleluya wa le ya se ngai ku le la ko ngol fa kwa ya ele se fua le si me ma pala male ku wala pa me yo le ya la ko fa foi fa ko anga malanga ili e lo la mo na le sa nga ku va na ben wa foi ele ya sa nga le ku ele ya so ngo vinga ku ele sa wa te nga foi tato tanga ke siano ya ve o ma ya ve o ma se e kapa ele li ku nga ngolo e lu ai ya fai o ma au le tu kali e si de ku le ku nga ke se yes mai amen hallelujah ya sa ili ku foi le ku se me mo mia ya ki o ya ai mau mai ya o mau mai ya ka ko ya ile ngi me sa ini me le ko se me ya ka ko kali ku ile sin pango ngo ke le ngakat ai le fe sili mai o le ya o ya ki ka ku tan amen o le fati no nga la nga luenga le ota to o marisi o yo tanto mata o puta e ole o le faki ngo la nga luenga healing and deliverance ya fa pe wa mga o e fai nga luenga fa malolo e konua au la fai ai e ke nga ese mo fo ya fai fe au ya ma ese fo ya au nga le ko la ko fo ya wala fai ai i fatulanga nga ia ngi ka upu ma le fatala no ina ia e konua ngi au wala fo ia ka kaunga fa kingo ai fo ia i le mea fo i wa malu ile tua o le fai ala vai oi ia pe fai ai oi ia e ma fai anga fai oi ma e ka kingo oi le ku ai ala i le i loku i ngā kua lolo. Ia a kua i male whainga lau ue fo ia deliverance. Pe ngā ngai kala ngoi lea kua whama maa inge ka kouma. Whama ngalo ka kua ngā salama mea uma. O e marama lama fo iai, longa lua fo mai. E whaia se kasi mo oi. Ia whapeo whai ke mga oi whai e whai au mo oi. Ia e lea se a whainga ngā mea. Alleluia. Amen. Ia o le siwa inga fo mai ia. E whaia le whaala tonga ia pe whai le mess. Mea ka o le mass deliverance. La penga o fa ia le fa putonga kele po le kalesia. Inga i fa ka ngoa i ma fa ia nga luenga le o le fa santonga. Te au kele nga fa nga fo e ngisio kalesia ma ka ko kalesia kelsian. Ia tu langa le fa penga o fa ki ngoa nga luenga ngei. Ia nga luenga fa sauloto. I le va o e male ua afia. Ia po le ale me ka kaunga fai le va o e mar ka kale ua afia. Na ale me ka kaunga mo fai. Ia e ka kaunga fai mo silu ka kalo. Pe fa pe wa mga awe ke sa we fai lau healing and deliverance. Mene pe fai le tala o le fa malolonga. Ia e fai mo le ro ka kalo e vala au le nga pa ia e fa o lu le toto Yesu. Mene lua fai mai e vala au le nga pa ia u fiu la to lo iai e me se au ia o lu ainga. Mo bia le nga ruenga le mo bia le nga pa ia pa penga o nga ufi ka ko ya bese o ka ko ainga mo fucking o inga nga ruenga ngi fa saulo ko e wala au le nga pa ia ita ia oi au fi nga ruenga to inga e maile ke ka ko ka kalo ile nga pa ia pe fa pe o ile la fucking o inga nga ruenga e so ile nga pa ia le to ia te oi ma e fa ti lo ina nga ruenga fa saulo inga ia awangi ia awangi fa ia ro manga ku po langu ai e alu ita inga le nga pa ia le na fa sino manga. Alleluia. Le si vai nga foi me fata tala noa. Fa ka mo foi pe interview sa ili o le ale a wala mai o le mai kong. Amene. Ka go sa ili po le ale po ngai. O le ale mafua nga lenga enta mai le fa fika uli le kong o oi. Po kong o le ai. Ia o mafua i o nga kupu le mele o ma fa ke kele inga i kong o lo ai. O le mfai nga i se fo ma se kali e kuai. Amen. Ia o le siwanga foi mai ke fesili po anga fea nga amakai le mafua anga na tupu ai ma songa fōringa mai. Amen. Longa lua foi mai fai lewa afia e kakau nga wha maoni ma tau tara sao le meanga kupu. Polisi ia mea kakau nga ka komana malama i.
e le kai hepe le whaamalolonga mo oi ma pa ele kau kala sao i le mea ngā mafua ai o ngā sau nei ko amen e mo mia ala kau kala sao lai whaafonga foi le ngā pa ia pe o le mea le ngā whai kumbombua e ka kau ka kovala au le ngā pa ia fisosoanginga oi sosoanginga inga ia e kala ngoa sao pe ke whaali sao mai le mafua anga ngā mafua i o ngā enta le maile ia po le ase se feku ua lunga le ainga ngā mafua i o ngā ufale me kukongo le ainga ma ave ai ma i ku mau kukongo le ainga amene aleluia o le se vaenga fai mai ia whaalongo i le ngā pa ia malana tali le whawhikauri aleluia a umana e whaalongo le polane me mai le ngā pa ia ia ki bisa o ele whaia ngā ruenga whasauro ia po where me la ka ia ngā iei o ele ngā pa ia mo le whakingo inga le ngā ruenga aleluia o le si vaenga lon whawha mai sue ia maua le whaikoko anga ka kala o mafua i o ngā mai ia sue ia maua le mafua anga amen wa penga kalkala ngoka e ki o le te muamu o isi e me fa penga o afi e kako o whaikoko anga kako kala inga pongi awa ngoha kako kuua ia ile ki a polo makemu wa mafua i o ngā urufale mai ko kongo kako mangu ngofo ia i wale mawhainga koe o fafu aleluia a whaila ngā lua mawhasao no e su ele whaikoko po le ale whaikoko anga ka kala wa mafua i o ngā saule mai pe mafua ngā saule whekule ia su ele mafua anga ngā lainga kupu amene aleluia ia umarola ia le ia ngā e kufa lole ia ngā luenga na whaia Yesu le satau fa makala ia le ngā luenga na whaia Yesu le satau paule o le ala e sao ai amen fa soa ia le maliu ke riso fa soa ia le toto Yesu fa soa ia le ta so ile le leo le tu ala Yesu ke riso nga ia whaia ngā luenga fa sao loko ngi bo kako amen o fafa mai fail tangata ma ia fa ma ngalo ila ko lo mafuai o nga afia o ia Yesu fa ingar ke mo e ta o lo to fa ma ngalo ila ngalo ma fa sa lo amen pe ia le me ma fa le sa ko mi yo le fa ma ngalo amen a wa fa ngalo fa sa lo ko ai ke le fa ma ngalo e fi wa fa ia le hepena amen winga mo mia le fa ma ngalo ka ka uma amen haleluya wa is foi ma ia fa penga nga fa le kongo ka ka ma o ma le soifo le loko le fa manga e fa ola inga e ma kwa musu e fa manga amen haleluya e pese ma ka vale le nga pai e ma kwa musu e fa manga haleluya amen magalo amen ile mata yo no foi sumar fa to fa pe ma Yesu a wa a fa te fa manga lo na tu tanga te la to ngasal e fa mangalo ina foi o to e lo o to te ma o le lang ai a fai tu te le fa mangalo ina atu tanga te ia la to ang sala e le fa mangalo ina foi e lo o to te ma a o to ang sala e vai la ele men ai fa fonga beler ka ya lo ngai ngai ke mai mo lo ko le fa mangalo a wa fa fonga o pole ko ma ka yo ngo fa sumar fa foi mai a wa a fai tote a wa a fai tote fa mangalo ina atu anga tangata ia la tau ang sala e fa mangalo ina foi o tau e lo o tuta ma o le lang ai a fai tote le fa mangalo ina atu tangata ia la tau ang sala e le fa mangalo foi e lo o tuta ma o tau ang sala haleluya amen mangingo le a fai la e ke le fa mangalo ingar ka ngaka ngai ke ika ia ke le fa mangalo ina foi oe e Yesu a fai e ke fa mangalo ya kur ka ngaka nga amen haleluya ai a fai to te le fa mangalo ina tu tangata ia la to ngasa e le fa mangalo inga fu ina e lo ku kama o le langi a ko ngasa mo bia fa mangalo mo mia lo fa mangalo amen haleluya amen e fa penga o nga fa mangalo lo lo to ile ilis ele ta tu ta o beta ya pena ona nga lunga fa sa loto ma nga lunga na fa sa loto ina mai ta to me nga lunga ki apolo
Ke sau ale fili kau ai mai ne ya ki o inga fa ku poi per ki nga ro loko ma ku poi pelo loko le fa mangalo ya ma lo loko fi ka wi masui. Amen. Na me yo lo ngalu mai le nga ngale ya tantu. Ai mo mi lo loko fa mangalo pe nga fa fungar ka or ngeli il manta yo le mo foi kau ku. Nga e kala ye Yesu a foi ke le fa mangalo i tangata. Ile fa mangalo i foi oi. Ai a foi ke fa mangalo. Ya mo kwa fa mangalo inga ka ku ka pa mau le. Amen. Hallelujah. Pe o sia mainga pe o le tata noa to le tai aole ni. Hallelujah. Ina ia fa pe na fa tu pula ia pe alo no na ile tua. Amen. Nga luenga la fa saulo e ka kawa fa pe o ngawa a fia oi ma o e fiu e su se fo fo me ngai ke polonga a me songi me ko kongoro a inga po ngi mai ku fa solo o mi fe ku o kongo tanto ai e ka kawa nga su ele amar po ngai ma mafu anga nga ma kupu. O se fai ko fo nga kala inga po se ava ngo fo nga ku inga aku i le rio le lo langi sau ko kongo ka ko kanga ia unga luenga la nga e ka unga ka ko i kilo nga yai ia ma nga luenga fo nga ka unga ka ko nga lulu nga ye unga o sa sawar sawar ki a por ke min ngi wai loar ki a po o pupu au ngasu a fa pe o sa sawar sawar ki a po le ka ulanga mo haku sa sawa ka ko. Hallelujah. Amen. Ai ia e loa mai mo tino dengan luenga mai ai anga nga fai ke riso lunga sa tau o leo ko inga mai le pule ma le mana ya te tanto tato te mawhai ai o na whai o mea umala e ala ilo na whesoa soani ino i tatou me se fwoi ole ngang pa i o le tu o whapenano fua ina ia whesoa soani ya te oe whesoa soani ya te mea umalo o tatou iai ai manatu ia o le ma o le whai unga e fwoi ngā o le tatou mta upul nei ina ia whapenao na e marama lama mai o tatou ilo ia ua ia te oe a hape te whaatua tua suafo a Yesu o ia te oe le pule nā o ia te au le manana ia whapenao na e whaongaina ia mo se o lo whapenao na fia morso san ia me se foi lātou o e lo mai fia whaongaina foi e whaia lātou pasa o tonga ia e tali tonu mai whātutu lo soifua pēa le atua e o mai lava i le termine nei ia atua le whai ungana le tātou mata upu leo le Healing and Deliverance e o le tātou tala noa mai ai yo ne fai wina nei tai au ya fa pe te momia ya lo ye lava au na le tua fa pe na fo yo na so tai ya me se foi so ne foi tanga talo talo no at e tato felo na ya ma tato tu fai e ala le fionga le tua na to le fai uma na tato tau ya ma fai un foi na tato por kalam le tai au ya ma lu fa fong mai tai foi le ma futa mai le tai au e nei pe ale anga le leio le tua ia te oi ia e meso la singa ma porkala me uma pe ona iai ia te mau mātou whaafitai ia te oi nei atu ia tu le vi inga o le whaamnu ma le whaanetanga ia te oi lo mātou tua tai le li ie lo so sonino i mātou la upu folfola be se fol nem ta upu se pe no mātou tala no ina mo lo atu ia mātou la au le li ie ngā luenga mai e ama ngā luenga whasa loto sa loto mai e mātou i meo le lalolangi nei a mese le fili o lo whapena o na panue mai ai sili lava le malosi o loe tutonu ia te mātou tai leo lo le lalolangi lo mātou tua talo whamuia lo watunu le yaso le le ie whamuia le tua anga le leila u fio mai fo i eini mai le reita ea mātou te wala aru suafo Yesu ia whamaro luina na fo i una whaasaloto ina mātou tu fo ini anganga wharawe lawe suafa o Yesu mātou te sei ma whale o ina le pule ma le mana wa e fo ina ia te mātou talo le neita ea le tūmtu ina atu ia te oi ia e anga le lei mai e wheso sani ina si o mātou watumu meise le tua le ainga le tua le whatutu ia i pēa lo file mbuta mā mātou la au ia te oi tama tu ina atu mea uma ia te oi o nolo suafa Yesu ene ia sa moa o le fai umana le tātou mta upo e peo le tātou tanoina ia ma o le
anga foi le tatou mataua pe o talanoa ina i le healing and deliverance ia e tausia le soifua ma le ola le vaiaso anga foi nei ia mo se isi tatou mataupu o le a tatou talanoa ma fa'asoa i ai a lenei taeao ia natu si ui foi leo le tatou maluenga lenei aso ia manu te leina lava le fa'afuga'aga e maisi o le paia ma le mamalu le tatou atunuu lenei taeao ia soifua o ia manuia Ai talofa, ya Yesu le fa'aola.